Быйылгы сыл Саха сиригэр үлэ сылынан биллэриллэн турар. Тыа сирин олоҕун туруу үлэһит дьон тутан олороллор. Кинилэр күүстэринэн төрүт дьарыкпыт салҕанар, сүөһү сылгы иитии өрө тутуллан. Таатта улууһун Уус Таатта бөһүөлүгүн төрүт олохтоохторо удьуор үлэһит дьон туһунан кэлэн матырыйаалга көрүҥ. Киэҥник тарҕаммыт киһи эрэ көрөн манньыйа хаартыска дьоруойа 86 саастаах эдьиий Кээчэ балтын уонна саҥаһын кытта остуол тардан үөрүүнэн көрүстүлэр. Екатерина Михайловна уос номоҕо кэрэ кэпсээн киһи, бэйэтэ этэринии аҕыс сааһыгар диэри ороҥҥо сытан улааппыт, онтон төлө баран торбос көрбүт бааһынаҕа ходуһаҕа ийэ хара көлөһүнүн тохпут. Биэһэн аҕыс сылтан ыанньыксыттаан бастыҥ үлэтин иһин Ленинградка, Москваҕа БДНХ-ҕа сылдьар чиэскэ тиксибит космонавт Советскай Союз Дьоруойа Быковскайдыын көрсүһүүгэ кыттыбыт. Питер ахтар тоҕус хантер Эдьиий Кээчэ балта Христина Михайловна эмиэ сүөһү үлэтин өрө туппут киһи. Ыанньыксыт ийэтигэр илии-атах буолан алта сааһыттан ынах эмиийин тардан, уон иккититтэн саҕалаан оскуола паартатыттан тута сайылыкка тахсан, сарсыарда үс чаастан саҕаланар бүппэт түбүгү үмүрүтүһэ улааппыт киһи. Уон сыл уһуйааҥҥа үлэлээн баран ынахтарын ахтан төннүбүт. Кини сопхуоска Силис кооперативка барыта түөрт сылын анаабыт үлэһит бастыҥа киһи. Улаханнык кэмсиммэппин, наһаа үчүгэй. Билигин даҕаны кыахтаан буоллар үлэлиэм этэ. Ынахха үлэлиир ынаҕы кытта сылдьар хаҕа үчүгэй суох. Били һынньанаҕын диэбиккэ дылы хотоҥҥо таҕыстахына ньиэрбэн һынньанар үөрэҕин көтөҕүн, манньыйаҕын дэбби һынньанан киирэр. Эбэтин, эдьиийин, ийэтин кытта кыратыттан бодьустоһо улааппыт Федот Лукин култуураҕа сүрүбэ сыл үлэлээн баран 2015 сылтан бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта. Хаһаайыстыба сүрүн кыһалҕата сир кырыымчыга. Өссө былырыын баһылыктара 100 тыһыынча анаан, чугас эргин аҕыс гаалаах сир дулҕатын астарбыттар. Сүрүн ходуһата бөһүөлэктэн үс көстөөх сиргэ баарынан, онтон от аҕалтарыы аһарар ороскуоттаах буолан тахсар. Онон быйыл граҥҥа кыттан, бэлэм күрүө хаһаа баар сиригэр сылгы туппут киһи диэн толкуйдуур. Кыһынын эрэ трактор сылдьар, сайынын туох да тиэхиньикэтэ тиийбэт, наар өрүһүнэ сылдьаммыт, илиибитинэн охтубут, биир кытай трактордаахпыт онно турар. Ол сылга тылаан, сылгыга сылгынан барыахпын бар. Ол онно табыгастаах баар, онно бэйэм базалаахпын. Күрүө хааһа баар, дьиэ-уот баар. Сиэннин эбээриин хаар барда да сайылыкка тахсар, сайыны күөх дуолга атаарар кэми туохтааҕар да ордорор удьуор үлэһит, ону тэҥэ куола сымааната дьон күөгүлэптэр луукуннар бу курдук үлэттэн толлубакка күө-дьаа түбүк үөһэ сылдьаллар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Таатта.